Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Witam Ciebie, Tomku. Witam, Pawle. Jesteśmy na polu, w którym właśnie siejemy kukurydzę. Warunki są takie dosyć ciekawe. No, rano padał deszcz, teraz też padało, widać to po nas. Widać trochę po nas, zmoknięci. trochę jesteśmy zmoknięci, ale są idealne warunki. Wbrew pozorom są naprawdę dobre warunki, bo Chociaż gleba nie jest przesiąknięta tą nie wodą. jest przesiąknięta, bo Jak to się jest tutaj akurat, popatrzy, no to co jednak jest trochę tam są miejsca, gdzie jest tutaj gdzie jest sucho, sucho. czyli tego. Siew kukurydzy to nie jest najprostsza rzecz, szczególnie w tym roku, kiedy temperatury te, no niestety nocami były zimno. No, przyjmuje się, że temperatura gleby powinna być przynajmniej 8-10 stopni. 10 żeby to stopni przez fajnie parę dni, sobie żeby ona zakiełkowało. nagrzała. Dokładnie tak, i żeby miał. Ale to jest taki balans zawsze, Tomek, Tak, nie? Bo później zawsze jest później za sucho i Za to sucho, się za mokro, nigdy nie jest idealnie. nigdy nie jest idealnie, ale kukurydza jest w Polsce taką rośliną, która coraz bardziej się rozpowszechnia. W obecnej sytuacji, którą mamy na rynku, to chyba może być to jeden z hitów, jeżeli chodzi o zarabianie. Tak, ja pamiętam, że Monosema rozpoczęliśmy sprzedaż w firmie Korbanek w 2000 roku. To jest 22 lata. To jest 22 lata sprzedaży. Ogromny Wtedy czas. sprzedawaliśmy tylko na południe Polski. Tak, bo Południe i to było, tak szło, nie, szło. to aż dojechało do autostrady, nie? Tej dwójki i Chwilowo dopiero się później- zatrzymało, tak, a potem znowu na północ przeszło. dokładnie tak. Jesteśmy na północy tutaj. Dokładnie. Ale wracając do Monosema, bo to jest bardzo wdzięczna maszyna, my ją bardzo lubimy. To już 22 lata tym się zajmujemy, więc to już troszeczkę czasu jest. Oczywiście konkurencję doceniamy na rynku, bo ona też zrobiła duże postępy i ona jest i też Jest też sieje. konkurencja francuska. Tak, jest. Monosem, jest konkurencja włoska, tak. niemiecka. No. Oni istnieją i oni też mają siewniki, które też sią kukurydzę i nie tylko, buraki również. Takich kilka cech, które byś powiedział, takie szlagiery, jeżeli chodzi o Monosema. No, znakomite serce, czyli aparat rozdzielający ziarno, Tak. bardzo szczelny, dobrze spasowany, ze znakomitą tarczą wysiewającą i pełnym mieszadłem z mosiądzu, Tak jest. który bardzo dobrze porusza ziarno, nie elektryzuje tego ziarna. Mnie ujmuje, ja to zawsze powtarzam, bardzo dobry tak zwany ten wziernik, kiedy regulujemy siew kukurydzy, że widzimy 6 punktów przytrzymania i widzimy je wprost, Tak nie jest. gdzieś tam z tyłu zaglądamy, tylko widzimy dokładnie, że mamy pełną władzę nad regulacją. Tak jest. Mamy zgarniacz, który regulujemy wyżej, niżej, w zależności od tego, jakie duże jest to ziarno kukurydzy. Tak jest. A stojąc z boku sekcji, nie z tyłu, gdzieś tam Tak wypatrując ziaren, stojąc z boku, unosimy okienko, patrzymy, czy na pewno jest jest ziarno do ziarna. na każdym otworze. otworze tarczy wysiewającej. Jest jedna bardzo ciekawa rzecz w rozwiązaniu Monosema, ponieważ tam jest taki, ja bym to powiedział head and shoulders, to inaczej nie umiem tego określić, że się Dwa w jednym. Albo nawet i więcej. Tak, ale i właśnie wytłumacz właśnie tą regulację, bo to nie jest tylko sam zgarnia. Możemy powiedzieć, że regulacja za pomocą takiej dźwigienki od zgarniacza też reguluje nam podciśnienie w aparacie rozdzielającym ziarno. Czyli siłę ssania, przywierania. Tak, zwłaszcza w przypadku drobnonasiennych, typu rzepak, burak. Tak jest, Jeżeli dokładnie. jest drobne nasionko, to nie zawsze potrzebujemy ogromnej siły podciśnienia. Nawet może sprawiać kłopot. Tak. Jeszcze jak jest źle tarcza dobrana, no to wtedy też jest problem, bo ona może się Zbyt dużo zaklinować. dwutarczy i ziarno nam leci na drugą stronę. Niepotrzebnie. Dokładnie tak. Kolejna rzecz, bo tutaj akurat widzimy siewnik w sekcji Monoshocks. Tak, to jest siewnik sześciorzędowy na ramie teleskopowej z sekcjami NG+M. M to jest właśnie od nazwy Monoshocks, czyli specjalnej konstrukcji takiego układu, na którym jest zamontowany amortyzator i dwie sprężyny czyli wytłumiające układ jest o tyle właśnie wzmocniony, że normalne siewniki mają jedną lub dwie sprężyny, i jak one są gdyby tylko trzymające. do absorbowania, do takiego amortyzowania. Trzymania jak gdyby sekcji. A Tak. amortyzator gazowy to jest To taka... ta sekcja staje się taka bardzo stabilna, ona wręcz płynie po tym. Trochę jak w motocrossie. Bez podskakiwania. Nie ma tego podskakiwania. Tak. Inna rzecz, że, bo to też jest istotne, nie wszyscy na to zwracają uwagę, jest taki parametr jak odległość sekcji. W przypadku monoszaksy? Tak, długość sekcji. To jest parametr, który pokazuje, jak długa ta sekcja jest. Im krótsza,
jest sekcja, tym lepiej będzie pokonywała ukształtowanie terenu. Dokładnie lepiej będzie tak. kopiowała teren. Dokładnie I Monosem ma około 43 cm tą sekcję, w zależności od którego punktu, do którego to mierzymy. Przyjął 43 cm, czyli bardzo krótka sekcja z bardzo dobrą tendencją do pokonywania właśnie nierównomierności terenu, Tak a jest. przez to też utrzymania głębokości. Tu mamy pole głębokości idealne, roboczej. więc tam tu jest akurat inna sytuacja, ale jedna rzecz poza kadrem, żeśmy rozmawiali, bo to akurat robi firma usługowa. Tak. To jest bardzo cenne, bo często powtarzamy w naszych filmach, że można maszyny właśnie wykorzystywać nie tylko jak gdyby dla siebie, ale również zarabiać na usługach. Firma z tradycją, bo to jest jej drugi siewnik. Tak. On jest już 4 lata w użytkowaniu i też jest bardzo cenna uwaga. Nie zawsze to jest jak gdyby tak mocno artykułowane. On sieje 9 km na godzinę. Tak. I użytkownik uważa, że to jest najlepsza, Optymalna prędkość. optymalna prędkość dla niego. Czyli dzięki tej amortyzacji, no, może spokojnie sieść na tej prędkości. On może też szybciej pojechać. Jeżeli tak równe pole jak tutaj, nie ma problemu. Znaczy Im bardziej miał takie próby, nie tracił na dokładności, ale z różnych względów, bo i też jechał i 10-12 km na godzinę, ale jednak z różnych względów takich, powiedzmy, takiej pieczołowitości wykonania tej usługi robi 9 km na godzinę. Dodajmy jedną rzecz, to jest siewnik, który wysiewa do gleby. Talerze otwierają bruzdę, ale wysadzanie tego ziarna odbywa się za pomocą rediczki, Tak a jest. nie jest wszczeliwane nad poziomem gleby. Tak, my Więc to... precyzja, mówimy tutaj o precyzyjnym siewie. Siew punktowy To jest takie, precyzyjny. ja bym to ujął, że takie jak ręka ogrodnika, Tak, która sieje warzywa. Tak samo jest tutaj ta technologia jak gdyby Tu wiemy, że przestawiona. jeżeli ziarno ma być co 17 cm, tak jak w naszym przypadku, to ono rzeczywiście jest co 17 cm. Zresztą- Oczywiście jak tam wygrzebujemy z ziemi, czasami się przesunie kawałeczek, ale to trzyma te odległości. Dokładnie tak, bo to jest bardzo ważne, szczególnie kiedy siejemy kukurydzę na ziarno, żeby nie powstawała ta konkurencyjność roślin. Żeby nie było przepustów, Dokładnie ani nie było tak, dokładnie dwóch ziaren tak. w jednym miejscu wysianych. Ale jest też jedna taka ciekawostka, bo Monosem oczywiście to jest francuski producent, taka jest jak geneza, rodowód jak gdyby z punktu widzenia fabryki, która produkuje, ale jest taka ciekawostka, że tak naprawdę osoba, która zaprojektowała ten aparat wysiewający, tą całą jak gdyby koncepcję tego aparatu, jest Polakiem. Był Polakiem, pracował w Monosemie przez kilkadziesiąt lat, wyemigrował do Francji zaraz po II wojnie światowej. Nazywał się Michał Szumilo. Tak. I bardzo duży wkład miał w zaprojektowanie tego aparatu. Bo wiadomo, to jest zawsze cały zespół inżynierów, ludzi. na którym on po prostu Dokładnie przewodził, dowodził temu zespołowi. I nie tylko siewniki do kukurydzy mają to serce polskie, ale również siewniki do warzyw. Tak jest. Stąd też nazwa MS, to jest właśnie od jego inicjałów, Michał Szumilo. To Siewnik tego nawet nie MS, wiedziałem. Monosem. Nie, ale też właśnie w siewnikach do warzyw, które też są Monosema, też właśnie widać tą precyzję, tą dbałość o te szczegóły. Oczywiście każdy aparat wysiewający ma taki element może trochę słabszy, trochę tego, ale powiedzmy mimo wszystko te siewniki są precyzyjne. Ale jest też coś, co będziemy w najbliższym czasie Wam pokazywali, bo to jest bardzo istotne. Pójście w trend rozwiązań ekologicznych, to jest ekologicznych, mechanicznych. Mowa tu oczywiście o pilnikach. Do właśnie kukurydzy, buraków, warzyw i cały taki cykl poświęcimy właśnie tym rozwiązaniom. I to będą te proste, takie, gdzie jeszcze na siodełku się jedzie i A będą... mimo to one też bardzo dobrze swoją rolę spełniają. I też żeśmy już takich różnymi użytkownikami, którzy z historii pamiętają pielniki, no bo to jest wręcz historyczne narzędzie, właśnie podkreślają dwie cechy. Tak czy tak muszę wjechać z opryskiem na chwasty. Więc przejazd jest. Czy przyjadę mechanicznie, czy tak, no to faktycznie muszę to zrobić. Mechanicznie zrobię. Dzięki pielnikowi wprowadzamy trochę tej ekologii. Mniej chemii, więcej ekologii. Dokładnie, ale też zwrócono mi uwagę, z kilkoma rolnikami już rozmawiałem w takich pracach przygotowawczych do tej oferty, że oni podkreślali, chwasty to jest jedna strona medalu, ale to spulchnienie, napowietrzenie, możliwość dodatkowej dawki nawożenia, skorupy też gleby, dodatkowe nawożenie, bo może być podsiewacz nawozu w pielniku. Te wszystkie elementy... dostęp też do wody, bo często się mówi, że jeden pilnik jest warty 2 nawodnienia. Dokładnie tak.
I chcemy w tych kolejnych cyklach właśnie też to zaprezentować w pewnej palecie, która jest ogólna, ale też postaramy się w szczegółach pokazać. Tam też będzie technologia ISOBUS, kamery prowadzące, Tak, czujniki. zwłaszcza w tych takich wielorzędowych pilnikach typu 8 rzędów kukurydza, 12 rzędów burak, rzepak. Dokładnie lub inne tak. uprawy na 45 Dokładnie tak. centymetrów. Także zapowiadają się ciekawe tematy. Mam nadzieję, że Was zaintrygowaliśmy tym, co żeśmy na końcu powiedzieli. Do następnego spotkania. Zapraszamy. Tomek, dzięki Ci za tą wiedzę. Trzymajcie się.